En direct de Garibaldi avec Nico. Ouais, voilà, salut tout le monde. Je vous cache pas que je suis blasé, je suis dégoûté, quoi. Alors, il y a des gens ce soir, ils ont dit choisir entre la peste et le choléra. Donc, ça sous-entend que le choléra est un cran moins grave que la peste. Mais moi, je pense pas ça. Moi, je pense que c'est avec les deux merdes, avec les deux grosses merdes, capitalistes et fascistes, vous savez de qui je parle, bordel de merde, qui sont dans cette mascarade politique là, de soi-disant démocratie, et bien en fait, moi je dis que c'est la peste et la peste. Et vous savez ce que je choisis entre la peste et la peste? Moi, je choisis la révolution. Voilà. Et puis, au passage, je veux surtout exprimer... Tu votes Donald, en fait. Moi, je vote pas, je vote fuck, je vote pour l'anarchie et la révolution, et tout casser dans tous les sens du terme. Et désolé, j'en suis là, quoi. Voilà. Et le truc, c'est que... Bon, aussi, voilà, je voudrais dire un truc super important. J'ai une grosse pensée surtout pour les camarades à Paris qui se sont fait violenter une fois de plus par les flics, qui sont les chiens de garde du système capitaliste de toute façon et rien d'autre, quoi. Voilà. Et donc en fait, je suis bien blasé de ne pas être à Paris, j'ai pas eu la thune pour monter, mais j'ai envie d'y être au second tour, quoi. Voilà, alors il y a des RG qui me suivent, qui me connaissent. Alors vous pourrez me ficher, vous pourrez savoir que je vais me rendre à Paris avec les groupuscules radicaux. Foutez-moi en tôle, voilà. Tirez-moi vos armes, vos flashballs de merde et tout sur moi. Tuez-moi, faites-moi le même sort que Rémi Fraisse. Je n'en ai plus rien à foutre. Voilà. Je suis tellement blasé dans cette vie, dans ce monde, que je suis déter, j'irai jusqu'au bout. Et j'ai un seul espoir, c'est qu'on construise des oasis. Et heureusement qu'il y a des camarades que, bon, franchement, j'aime de tout mon cœur, quoi. Voilà. Et puis, mais par contre, fuck le système et amoureux camarades. Impeccable. Un gros aube. Voilà. Et plus rien à prendre.